dui tin din man age etu bishi dangor ase etu. Ajikali. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan ke updates dina aha, kuntu missionary Thailand te moikhan laga Naga ma'am ekta bimar hoi kena tate bishi dukh te ase koina apni khan opor te updates dise. Moi ekla nohoi, Saimi Vlogs la family members khan, tai khan bi bishi dangor contribute kurina, madad kurina, ekta account te, etu tu moi la account te sum up kurise. To ajikali tu charity alag alag jaga te alag alag manu para ena banai ase. Iman expect kurina thaka nai. Hoilebi huge amount ekta moikhan receive kurina ase de koina. Etu video start nakura age te kun kun para apni donate kuri di ase, etu ma'am la opor te apni khan sob manu ke Isor para bless kuri dibi de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Etia moikhan poisa olop count kuribo, kiman ase etu pura details ekta apni khan ke dikhai dibo try kuribo. Bishi dangor blessing ekta paise. Aru aji hi nohoi, etia etu journey moikhan ekelogte shuru kuri ase. Ahibole din karne bi ami khan ke mane assist kuribole ready thakibo. Isor la kotha ekta spread kuribole dusra jaga ekta enia thaka time dukh pa toh Naga manu sob manu mon dukh kuri kena ekelogte mon dukh pa toh moikhan dikhibo pari ase. Aru etu tu manu alag alag manu call kuri kena poisa nathaka manu khan bi call kuri thakise ki eku hat te nahoile prayer kurina madad kuri ase. Text te etia sai jaise koile pura prayer kurina madad kuri ase koa khan, share kurina madad kura khan alag alag, aru donate kura thaka manu khan enia koise de koina etu janai di ase. Etu piche te pura apni khan opor te koi dibo, aru account te etia kiman apni khan opor te etu balance thaka laga etu khan sob toh apni khan opor te screen te display kuri di ase. Etu ke apni khan pura sabo. Etu 500 note ase, bundle duita ase, yate 200 note toh bundle ekta ase, yate 100 etu alag ase. Etu sob toh apni khan donate kura. Bishi jaga te enika transparency ekta hua nai koile toh moikhan etu moi para dia la poisa toh etia nabonai kena, video nabonai kena, etia toh aise aise dada ke iman aise de koina tai la opor te direct bi dibole pare. But the thing is that dia manu khan toh apni khan ase. Etia alag alag jaga te moikhan manu la life bishi bachai dina ahi ase. Donation dia, moi la family members khan, moi khan para dia, etia count kurise koile 30 lakhs hobole ase. Manu bimar hua, dukh pa, ghor chuli ja, etu la donation pura plus kuri saise, moikhan para donate kura, apni khan para donate kura, etu sob plus kurise koile etia 30 lakhs hobole hoise. Etu sob toh apni khan la madad para ase, moi para para ekta la nohoi. Aru Isor morom aru apni khan la madad para etu journey te pahunchi ase de koina apni khan ke thanks dia janai di ase. Anyway, poisa pura details naja age te dada apni la side para ki kobo paribo viewers khan opor te? First of all, thank you so much. Apni ke bi, apni first para initiate loi kena enika kuri kena ahi kena aji etia tak iman bhal para jai ase, etu karne thank you so much, aru Isor ke thanks di ase. Aru etu opor te apni laga viewers, apni laga family members khan ke bi bishi khushi para janai di ase. Khali apni etia koa nishina poisa lagai nohoi kena kunba toh prayer para bi, through prayer para bi support kore. Dikhi time te moikhan bishi khushi pai ase. Poisa bi iman tak enika apni khan support kuri, help kuri kena dukh pa time te, enika dikhia time te bishi khushi pa mukh para koile bi khatam nohoa, bhabile bi, bhabna kurile bi khatam nohoa laga. Aro moi etu mukh para koile bi khushi toh eni satisfy nai. Thank you so much koina apni khan ke sob ke koi ase. Apni khan dusra ke bi enika koa nishina madad kuri kena ani kena aji moikhan laga dukh te apni khan ke help manga time te iman enika expect nokura laga iman bishi dangor blessing pai kena enika madad kura dikha time te bishi khushi pai ase. Apni khan sob ke viewers, family members aro kun para chutu dangor 1 taka para loi kena thousands nohoile ba kiman tak hoile bi kun kun para dise, apni khan sob ke bishi khushi pai ase de koi kena etu bi janai di ase. Moikhan apni khan ke eku kurabole nai, hoile bi Ishwar para apni khan ki kurile bi, kot jaile bi, rasta sob khulai dibo. Aro etu prayer toh apni khan logote hodai moikhan laga side para bi thakibo de, koi kena etu bi janai ase. Aro etia journey start hoise, apni age te koa nishina, apni khan etia para start kurina enika madad kuribo. Kot jaile bi, ki log paile bi, koi kena koa time te aro etu bi bishi khushi pai ase moi. Tai laga bimar toh etia laga condition hisab te toh aro brain stroke ase. Eni olop years jabole nishina nohoi kena moi bi sai ase. Olop years toh jabo tai laga etu bimar toh. Mane serious case ase aro tai toh mature ase, brain laga ase. Etu karne olop sal toh jabo naki, enika kura time te ki ki log pai kena hoile bi aji first para loi kena aji update kuri ase. Aro bi enika journey toh, tai laga medical journey ja time te toh update kuri kena ki ki hoile bi apni koa nishina sob te update kuri kena jabo de koina aro bishi khushi pa. Etu laga age te ki jabole ase, etu bi sob update kuri kena jabo de koina etu bi janai di ase. Thank you so much, aro apni ke bi once again thank you so much etu koi ase moi. Thank you. So guys, apni khan etia bishi manu para hisab para aro bishi manu para etu didi ke kuntu bimar hoina ase, bishi morom lagina Naga manu khan moikhan etu dikhibole pari ase. Etu karne kunuba etu laga updates etia video ke moikhan everyday dibole naparibo. Hoile bi ki situation tu ahi ase, olop bhal hoise koina etu ekta ahibo. Nohole etia bishi dukh di ase, aru nohole journey ena jai ase de koina ami khan ke etu tu highlight kuribo. Hoile bi kunuba etu ke ekbar janibole bishi mon hoina thaka thakishe koile tu brother ekta tai laga brother ase, so tai laga contact number tu moi description te di dibo. So apni khan directly tahan te bi contact kuri kena bhale ase na nohole kene ase, kot jaga te ase, etu updates tu through call para bi apni khan lobo paribo. Aru dusra laga etia visual play kuri kena nohole etu laga ground te kene jai ase etu moikhan suku para dikhi kena tu moikhan updates dibole try kuribo koina janai di ase. Ji etu handover kura laga video tu mane release kuri di ase. Before that moi mute bi kuri ase. Hoile bi kunuba etia dibole nathake, discuss kurina dibole laga thake, enika bi situation khan log pai thake, moikhan ke contact kuri thake etu khan bi. So by chance para apni khan moi la account ke tu moi ke nakoi kena etia tu nathalile bhal ase. Moi jani kena mane mix up hoi jabo, dusra program te bi use kuri. Moikhan charity time te koile tu etu major te off kuri kena etu charity timing ase, etu dusra transaction nathakibo koina bi enika bon hoi jai. So etu karne tu aji tu clear ena sapha tahan ke di ase. Apni khan moi ke transaction dibole ase koile contact kuribo lage. Hoile bi best tu apni khan contact kurile apni khan pothabo koile tu etu dada la hat te tu direct pothai jai le bi bishi bhal ase. Tai la contact number description te moikhan di di ase. Enia kuri kena apni khan tate pothabo paribo koina apni khan ke janai di ase. Or else apni khan tai ke pothabole olop confuse ase. Nohole moi ke pothai kena tahan ke pohonchai dibole mon ase koile tu it will be much better apni khan moi ke call kurina etu pothai di ase de na, tai khan ke ekbar pohonchabi koile tu aram se moi assist tu kuribo paribo. Hoile bi charity tu moikhan la side para tu aji off kuri di ase koina viewers khan opor te tu janai di ase. Etu ekla nohoi kena ekta mane video ke aha tu aji handover kuri di ase, tai khan te kiman ahi ase etu tu di di ase. Hoile bi video ke aha nohoi, etia dusra friends khan tai ke jani na thaka kokai bhai khan, didi bhoini khan, kun kun ahi kena tai laga hat te or tai ke direct pothai di ase, tai ke pohonchai di ase, etu khan ke bi thanks dia dada para mane enika ahishe de koina moikhan ke etu koi di ase. Etu karne tu tai khan sai thakishe koile apni khan ke bi bishi khushi pala kotha janai di ase. Etu poisa ke nachua age te moi count nakura age te or reveal nakura age te once again thanks di ase. Moi la family members khan kiman manu donate kurishe apni khan ke thanks di ase. Dada para koilishe ki moi para apni khan ke etu dia karne ki dibo paribo? Organize ekta ase, moi khushi pa aro apni khan ke kobole na para la mane etu moikhan ke speechless ekta situation ekta enia log pai ase. Iman Naga manu cheerful givers khan ase naki? Enika manu ke morom kura manu ase naki koina bishi moikhan bia hi ekta ekta la kotha koi thake. Enika bia, enika bia, Naga manu tu etu line te enika bia ase, ekta ekta logot te cooperate nakore. Hoile bi enika kuri kena journey te alag alag situation log pa time te bishi proof ase ki bishi bhal manu khan nohole cheerful givers, dukh pa jaga uthabole Naga manu bishi ase koina moikhan mon te touch kurina ahishe de koina janai di ase. Moi para koa nisna or dada para koa nisna eku ami khan ke di na khurabo nai. Tahan la side para Isor para apni khan etu dia opor te apni khan la opor te etu bless kuri dibi koina moikhan la prarthana bi apni khan la piche kuri thakibo koina viewers khan opor te janai di ase. Secondly, na pahori kena thanks di ase Saimi Vlogs la family members khan aji etu jaga te sai na ase koile apni khan la contribution heavy thakishe de. Moi ke etu khobor paise, moi bishi heavy loise. Ekta missionary ekta ase, moikhan Naga manu represent kuri kena dusra jaga te mane mission kam kuri ja start hoi ja pare bishi mon te touch kurise. Enia kuri kena etu Thailand te thaka last video te koa nisna moikhan thaka currency laga value tu bishi alag ase. Aji bundle tu enia dikhi ase, etu exchange kurise koile half te hobo pare. Enia la situation koa time te tu moi tu Saimi Vlogs nisna, nohole dusra YouTubers khan nisna bishi high ranking ekta nohoi. Nohole itu hi charity kuri thaka bi nohoi. Time time te bishi dukh dikhile, itu wala toh koina bishi nichu karne bhabna kuri kena, kinia kuribo na koile inika hoa wala toh genuine wala toh uthai ase. Toh Saimi Vlogs te call kurise. Call kura time te tai toh busy thake, phone toh bishi bhag toh pick nakore. Miss call pai kena tai call back kuri kena. Itu time te moi koi dise. Bishi dukh te ase, apni ke enika situation te disturb kuribi mon nai, apni toh free nai toh advance para video tak bi koi. But the thing is that, didi ekta ase, mohan Naga sis ekta ase, tai toh enika bimar hoina machinery ekta enika phasi na ase. So, apni la madad lagli ase koa time te tai willingly enika kuri kena, take up kuri kena, apni khan la side para bishi dangor contribution enika apni khan ke pohonchai dia karne, moi la side para, moi la family members, Saimi Vlogs la family members, apni khan sob te thanks di ase de koina viewers khan te itu janai di ase. Etia moikhan poisa toh count kuri thaki kena moi khan etia video ke nasai kena toh count kuribo. Kile koile niyam ekta ase ki poisa count kurile niyam ekta ase. Kunba loile bi moikhan count kurina lobo, dia bi etu count kurina dibo, etu niyam ekta ase. Hoile bi etu count kura sob te apni khan sai thakibi koile toh 1 ghonta bi hoi jabo la, aro poisa puribole toh iman smart nai moi bi, poisa bishi thura manu toh nohoi. Apni khan ke amount exact iman ase, etu hi apni khan ke transparent kuri dibo, aro apni khan bujibo karne moi yate likhi kena dikha toh nohoi kena bank account te kiman ase etu screenshot kuri kena aji bank te etu poisa na ula age te screenshot kura laga tate timing khan bi sob apni khan dikhibo, so apni khan ke transparent kuri di ase. Video ke dikhai di ase. 2,08,729 rupees moikhan ke donation ahi ase, aro etu tu 2 days, just say 2 days laga contribution enia koi. Etu laga major te short time ekta thakise, hoilebi dangor morom ahishe, 2,08,729 rupees ahishe. Chandi poisa olabole para nai. Etu karne 9 rupees moi la account te phasi na ase, 20 rupees yate, etu jaga te pongji ase. So, apni khan kot jaga te philai ase, apni kot jaga te di ase, etu donation tu moikhan bishi value kuri ase, hisab kuri ase. Etu para bimar bi bhal hobo la, etu para dangor madad pabo la, kile koile etu tu mane lukai kena lua cheez ekta nohoi, etu tu chor kuri kena ana cheez nohoi, aru dia manu bi like khong uthi na dia la cheez ekta nohoi. Willingly apni ke blessing thaka, moi tu etu jaga te tu pongjibo koina dia laga dangor blessing la poisa ekta ase. Etu karne tu apni khan opor te moikhan bi para tak enia transparency etu dikhabole try kuri ase. Etu karne dada ke etia moi jun count kuri thakibo, etia koa nisna by chance na pongji na thakise, nohole extra bishi hoi na thakise, hoile bi moi jun video ke koi dibo etu. Thik hua nai, thik hoise koile tu etu tu aro koi thakibole nai. Hoile bi dada la hat te hand over kuribo, etu bishi te moi jun count kuribo. So dada ke koi di ase, 2,08,729 ase hoile bi 2,08,720 rupees. Etia koa nisna etu apni ke hand over kuri di ase. Aru etu poisa tu tai khan para dia ase, moi para dia nohoi. I'm just an organizer. Dukh la kisa tu kobo pare, video opor te moi uthibole pare, YouTuber ekta ase kobo pare. Hoile bi dia manu khan tu tai khan ase de koina, tai khan opor te moi bi hodai prayer te remember kuri dibo de koina janai di ase. Aru best wish, etia journey shuru kura didi karne bi moikhan pray kuri kena, aru etu para shuru kurina alag alag jaga te sobse bhal wala, aru aji moi jun boha nisna etu jaldi didi bi enia normal jaga te pongji jabo karne tu moikhan pray kurina rukhi thakibo koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much once again. May God bless you all. Updates ahi thakibo, aru dukh jaga uthabo karne moikhan enia cooperate kura dikha time te tu bishi mane moikhan ke bi motivate kuri ase. YouTuber ekta ase koina, chutu mutu YouTuber ekta hoile bi etu chutu mutu kura para dangor kam kuribo pari ase. Nichu chutu hoile bi moikhan mili kena toh mane drop of water make mighty ocean ekta enia koa nisna, ekjun para ekta, ekjun para enia ekta kiba kura para toh bishi huge amount jaga te pongji ase. Etu karne ahibole din te bi moikhan enika cooperate kuri kena dukh jaga uthai dibole manu khan moikhan ekelog hobo koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much once again. May God bless you all and see you in next video.